Tunia hi anina pa in ipat kit diu ahin, hichu ipi ham ti ti ngai le, ipi kiti a chu, Trinity chungchang, the Godhead ahi re. Seventh Day Adventist Church in hiche hi the Godhead akiti in, ahinla mainline denomination kihilna lah chu hiche Trinity tia kihe jing ahi. Doctrine of God anina dinga the Godhead ahin ahi. Hiche tahsan thulung, hiche pa hi i lekhabu chu ahin. Hiche Trinity chungchang thu tahsan dan u akibulphuna pa hi tin kisun in ahi. English a in sim masapen kit kating, aban tah le eipao a kan sim kit ding ahi. There is one God, Father, Son, and Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons. God is immortal, all-powerful, all-knowing, above all, and ever-present. He is infinite and beyond human comprehension, yet known through his self-revelation. He is forever worthy of worship, adoration, and service by the whole creation. Ati. Eipao chun hitin kiseiyin, Pathen khat seh ahi, Pa, Chapa, chule Lhagao Theng, tona pat umkhom jing, hing thum ahiuve. Pathen hi thi theilouna nei, hatchungnung pen, ijakai hesoh, chule phat tina um jing ahi. Mihem ten akhol jou lou le, aban phah khel lampi a um ahin, ahivanga, ama chama hung kiphongdoh, self revelation Pathen ahi. Thilsem jousen, atonsot, atonsot na ajabol dingu, avahchoi dingu le, achoi at dinguva lom Pathen ahi, ati. Hiche Seventh Day Adventist te ikibulphu nau, ihoubung u tahsan thu chu ahin ahi. Bible chang, biblical base a tahsan thu kisundoh chu ahin ahi. Mosi in Pathen akimupi ding konin, natouna mun chu mun theng ahi, nadinna mun chu mun theng ahi, nakeng chot sot lhan ati. Tunai van le leiset sempa Pathen, thil jouse hin semdoh pa Pathen, hatchungnung Pathen chungchang thudol sei ding ahiuvin. Mihem lou, mi chonse kam a hiche thu hung potdoh ding ahin. Hia chu vet ti ngai le, het nom, sah nom, seidoh nom tamtah lunga hin akivop nom jin ahi. Question thupi tahtah hung kilang nom jin. Pathen hetna hi ipi ham ti hi thudoh nomna hi lungthima um nom jin ahi. Ahilou ahile, Pathen hi um mong hinam ti ho hi mi tamtah in lunggel a thudoh nomna kinei jing khat chu ahin ahi. Aban tah le, Pathen min hi ipi ham ti ho hi mi tamtah in lunggel a sou chut chut na kigel nom ji khat chu ahi. Ahilou ahile, ipi ham, Pathen hina, the attributes of God kiti hi ipi ham. Hiche ho hi mi tamtah in ahet nom jing khat chu ahin ahi. Mi chonse, kamtheng lou, mihem lou ngen ihiuvin, tunai Pathen chungchang thu koimachan ihilchet jou lou diu ahi. Nilhum kei in hilchen itiuvin, tonsot in Pathen chungchang thu sei jong leu hen, Pathen thu hi ihetchen nailou tamtah um nalai ding ahi. Hia chu John Wesley kiti pa in hitin thu ana seiyin, ama phat lai in 1709 to 1791 kiti phat vel a hinkho ana mang pa chu ahin, 17th century lai a, aman hitin ana sei jin ahi. Pathen hi aloupi behseh jeh in, hitin athuhilna mi ho challenge abol in, mihem hilchen soh kei thei lungmul khat neipeuvin ati. Aban tah le, ken jong Pathen hilchen soh kei ding mihem khat navetsah uvinge ati. Lungmul hin, mihem khat hilchen thei ding aum jou poi, hiche banga chu Pathen hilchen set thei ding mihem koima kium lou ahi sopite ho. Hia chu Job in kicheh tah in aseiyin, Job chun Pathen hi aloupina ahetchen mama jingin, amasapen in aloupina le alitna hitin ana phongdoh masapen in ahi. Pathen a thutah a kisei thilgu ho chu nangma naduh, namudoh jou mong ding hinam? Pathen hatchungnung chu akihonna nangman naholdoh jou mong ding hinam? Hichu vansang in jong asang jon ahi. Nangman ipi nabol jou ding ham? Athuh jong nuimi gamsang a jong thuh jo ahi. Ipi ti nahet phah ding ham ati ahi sopite ho. Koimachan Pathen thu hi ihil, Pathen hi ipi ham, koi ham, amin ipi ham, koiman ihetchen jou lou diu ahi. Tuna hi eiho sanga thupi jo, mihem ten ilunggel khel lam uva ihet phah jou lou, iban phah jou lou pa thudol sei ding ihi jeh uvin Pakai angsuh a ana kilhandoh masapen itiuve. Taona hin mang inge. Eingailu hingjing ka Pa Theng, tunin nachate hatlou lhasam le nem nungnung pen, thil ijakai bol thei Pathen, eihuhhingpau angsunga tunin angsunga kahung kon uvin, nangma kalah uva hung kiphongdoh in ti kataona ahi. Kamtheng lou chonse ngen in nangma thu hi kasei nom uvin, Pakai tunin neiumpi uvin, nangma napan lou uva ahile, hiche thudol a hin keihon imacha kahechen jou pouve. Kamu kham le kahet kham uvin nangman neipui tauvin tin, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. I ivet teng ahile, malai pagan sakho kiti hi ana um in ahi. Chuchu ancient pagan religion akitin. Hiche polytheism kiti ahi. Ivet teng ahile, amaho hi pathen tamtah hou teni u ahi, malai pagan sakho ho loi ahi. Ahile, chutoh kikal chun pathen khat seh hou sakho khat ana um in, hichu malai Judaism sakho kiti hi ana hin ahi. Amaho hi monotheism kiti ahi. Ivet teng ahile, miho hin pathen tamtah anei uvin, pathen adeidei hou thei uvin ahi. Hiche lah a chun pathen ging mi itiu, Judaism itiu chun, hi monotheism kiti strict tah in ana hil uvin. Pathen khat seh inei uve ti hi amahon kicheh tah a ana hil u ahi. Hijongle, hiche pathen khat seh pen chu, eihon jong tunia hi sakho tamtah in ahin chepi khat chu ahin, monotheism tahsan chu Christianity jong ahin, Muslim ho jong ahin. Chuteng tahle mi tamtah in ama ama tahsan jeh a monotheism tahsan tamtah um in, koima chan pathen tamtah kanei poi ti um in ahi. Hihen lang hijongle Christianity ahung doh hin, boina lentah ahung lut khan ahi. Hichu ipi ham ti teng ahile, Christian sakho a hin, monotheism tahsan akinei in, pathen khat seh akitahsan in. Ahinla Pa Pathen, Jesu Christa, chule Lhagao Theng pathen khat ahiuve ti chungchang thu Christianity a tahsan a ahung lut a kipat hin, mi tamtah in boina akitoh in ahi. Pa Pathen, Pathen ahi a, Jesu Christa Pathen ahi a, Lhagao Theng Pathen, Lhagao ahi, Pathen, Pathen, Pathen ahi kit ahi. Pathen chu polytheism hilou ham? Monotheism sanga polytheistic Pathen joh hou hilou ham ti hi mi tamtah in agel khat chu ahitan ahi. Hia chu Christian sakho a hin, hitobang boina hi mi tamtah in anei tauvin. Ihou u hi Pathen khat seh mong hinam, ahilouleh Pathen khat sanga tamjo mong ham ti hi early church, Christian church hon ana ha boipi u le boina lentah ana kipal, ana pal jing u chu ana hitan ahi. Hia chu, chu chungchang thu a hin, hilchet ding deina jeh in, Pathen hi khat mong mong ahin, ahinla hiche Pathen khat chu, ahina, hiche tobang mong ahi ti hilchet ding hin, heretical movement kiti, jat chom chom hung umdoh e, masanga pat a hi. Hiche chu khatna a, ivet teng ahile, the Ebionites kiti ho hi hung doh e. Amaho loi hin Pathen chungchang thu hilchetna ahin nei uvin. Jesu hi, Pa chu Pathen ahi tin apom uvin. Jesu chu Pathen a apom uvin. Ahinla itobang a pom uvam iti teng ahile, Jesu chu mi meimei ahin, ahinla, ahinkhoa boltheina nasatah nei mi bou ahi. Baptism abol jou a pat, Pathen lah a pang thei dia lah lut ahi, ati uve. Alangkhat a sei dingin, mihem khat Pathen kisuhdoh tina ahi ti chu. Na, Jesu Christa hi Pathen ana hipon, mihem ana hi ti chu Ebionites te ho hin. Ahivanga baptisma achan jou a kipatna hi ama hi Pathen lah a jao thei dinga lah lut adopted ahitai ti chu. Hia chu achomlam tah sei dinga chu mihem khat Pathen kisuhdoh tina ahi ti chu Jesu Christa hi. Hiche Ebionites hon ana chepi u, Pathen monotheism chungchang ana tahsan chu ahi. Anina, modalism, ahilouleh Sabellianism kiti khat ahung doh in. Hiche Sabellianism priest kiti pa in ana phudoh, tahsanna khat chu ahin, aman aseina ahin. Pathen hi mi khat bou ahin, hijongle title chom cheh nei ahi ti chu. Old Testament khang a chu Pa khang ahin, New Testament khang chu ipi tia, Chapa khang ahin, Houbung khang chu ipi tia, Lhagao khang ahi ti chu. Tulai mi tamtah hiche tahsan adopt bol, church sunga jui mi tamtah um nalai ahi. Hiche modalism akiti ahi. Athumna hung pengdoh kit chu ipi ham ti teng ahile Arianism ahung kitin. Aman ahil chu ipi ham ti teng ahile Jesu Christa hi ipi tia, Pathen thilsem lah a amasapen ahi. Jesu chu Pathen thengset jong hilou, mihem thengset jong ahipoi. Tulai Jehovah Witness hon apom chu hiche. Ivet teng ahile hiche jousen tahsan kihilna jat chom chom ahin semdoh ahi. Hia chu ivet teng ahile Jesu hi Pathen a pom theilou kihilna heretics movement chu hi church in ahin phudoh chu tamtah ana um kha ahi. Hitobang ho hin Pathen chungchang thu seiche ding ana got uva boina tamtah ana lho kha u ahi sopite ho. Hia chu tunia ingaito diu a deium chu Pathen hi khat seh bou ham, ahilou ahile Pathen hi khat sanga tamjo ham, ahilou ahile Pathen khat seh kiti hi ipi kiseina ham, ti tunia ikidilpi diu chu ahi. Pathen hi um mong ham, ti pa question ho chu idil diu ahipon, ahilou le Pathen min ipi ham ti ho chu tunia isei thei u ahipon, tunia sei dinga lom pen chu Pathen hi khat seh bou ham, ahilou le Pathen hi khat sanga tamjo ham, ahilou le Pathen khat seh kiti hi ipi seina ham. Hiche question thum hi idil diu ahi sopite ho. Hichun abailam thei pen dingin, i doctrine in, ikihilnauvin tamtah seiyin, thu tamtah seiyin. Hiche jouse abailam thei den pen dingin, hiche chang thum a hi kahin lhekhen ahi. Hichu masapen hi Pathen hi Bible a akisei dungjuiyin ive hitiuvin. Pathen hi tahsa mong mong a khatseh bou ahina asei dan le, Pathen hi khat sanga tamjona mong mong ahi dan aseina ho le, khat kiti ipi kisei nam ti ho hi ini vet diu ahi. Masapen in Pathen khatseh ahi dan Bible thumun chom chom ho ini vet masat pen diu ahi. Bible chang tamtah isim doh diu. Hichu hilchetna ding dan jong adang kahepoi. Pathen thu isim ding u, isim nom a chu itahsan diu ahi jing e. Amen. Akhatna, Deuteronomy bung 6 chang 4 na hi kicheh tah in asei e, Pathen khatseh ahina. Ngaiyun, vo Israel, Pakai Pathen hi ipi tia? Pathen khatseh ahi, khatseh bou ahi, ati sopi teho. Adang imacha umlou ahi, Pathen hi khatseh seh ahi ti chu. Aban tah le, Isaiah bung 44 chang 6, chang 7, chang 8 na hitin kisei kit in ahi. Hitin asei e, Pakai Israel lengpa, nalhatdampu, thaneipen Pakaiyin, keima amasa le anukhah kahin, kei tailou Pathen dang aumpoi, asana kijih u simsuh kei te ipi tia, kei tailou Pathen dang aumpoi, ati jing ahi. Pathen hi khatseh seh ahi dan, Old Testament hi tahtah, chuteng tah le New Testament jinga jong kicheh tah tamtah ahin sei ding um ahi. Isaiah sim be nalai tiuvin, bung 25 chang 21 pat 22 na kicheh tah in sei kit in. Phongdoh uvin lang, nachung thu in polut un. Chule amahon lunggel khomna nei u hen. Masang lai pia pat hiche ana jahsa jing chu koi hija? Khanglui lai pat hiche phongdoh ji chu koi ham? Hichu Pakai kitipa keima kahilou ham? Chuti ahin, ipi ti kit a, kei tailou Pathen dang aumpoi. Pathen hi khatseh seh ahi ti hi Isaiah themgao jong kicheh tah in aphondoh e sopi teho. Hia chu Bible context a Pathen khatseh adang umlou akiseina thumun jouse ini simdoh masat pen diu ahi. Aban le New Testament a ana ve kit tiuvin, New Testament jong hiche idea hi reflect ahin bol kit ahi. Bung 12, chang 29, 13 Mark a ana ve tiuve. Chun Pharisee ho chu Jesu Christan adonbut hitin asei e. Apipen chu hiche ahi, Vo Israel chate ho, ngaiyun, Pakai Pathen u chu ipi ti kit a, Pathen khatseh bou ahi, ati e. Hia chu ivet teng ahile, Old Testament hi tahtah, New Testament hi tahtah, monotheism kiti, Pathen khatseh bou idea hi koimachan apai umlou ahi. Pathen hi khat bou seh ahi ti hi kicheh tah Bible in eihetsah u ahi. Adang mong mong aumpoi, ati. Hichu Gospel lekhabu jong sei nalai in, aban tah le, aban asei be kit na chang 32 na hitin sei kit in, chuin dan thusunpa chun, Houhil, nasei tangei e, nangman, ipi tia, ama khatseh bou ahi, ama tilou adang aumpoi. New Testament in jong hiche idea hi anolna imacha umlou ahi. Pathen hi khatseh ahi, ati jing ahi. Old Testament hi tahtah, New Testament hi tahtah, ani gel hon a hi Pathen hi khat ahi, ati jing sa ahi. Hia chu Pathen thu kalval a dang seithei neilou diu ahi. John bung 10 chang 30 na hitin sei kit in, keima le Pa chu ipi tia, pumkhat kahi. Hichun ipi vetsah am? Pa chu Jesu Christa sunga um, Jesu Christa jong Pa sunga um atina ahi. Tahsa chom chom dang aseina tong kilou poi, ama toh Pa hi thakhat ijing ahi ati lhon ahi. Aban tah le ipi sei kit a, John bung 14 chang 11, 12 na hitin sei kit in, keima ipi tia, Pa a kaum, chule Pa jong keia um, hiche hi natahsan lou ham? Keima chama kasei hipoi. Pa chu keia uma na atoh hi bouve. Keima Pa a kaum, chule Pa jong keia um. Hiche neitahsan un. Ahilou jongle na kitongse jeh in tahsan un ati. Jesu Christa in ama toh Pa hi thakhat chana kiseina akimu in, kei toh ka Pa hi thakhat kahin, pumkhat kahin, kakikhen hon poi, ati. Hia chu Pathen hi pumkhat ahina monotheistic kihilna teaching pa hi New Testament in Jesu Christa kamcheng jinga jong reflection abol dan hi kimu ahi. Pathen dang imacha kimu pon ahi. Hiche Bible thumun a Pathen khatseh, alhangpi khat a aseina chu hin tamtah jong um nalai in, hijongle Bible chang abeilam dom sese kahin ladoh chu hin ahi. Tun anina Bible thumun ana vet kit hitiuvin, Pathen khat sanga tamjo kiseina mun hi ini vet kit diu ahi. Bible hi apheng changa kahin simlhah ding ahin, hiche dungjuia eihon Pathen thun ipi asei em ti hi ajou tengle analyze, ahiloule simplify, ilekhan uva ikihil chensat diu ahi. Akhatna, Pathen hi khat sanga tamjo ahi ati kit ahi. Ve tiuve, Genesis bung 1 chang 26 na sim kit tiuve. Hichun Pathen jong ipi tia, eihon, eiho lim hin, eiho tobang mihem sem u hite, ati ta chu. Chuteng le hiche mi molhoi chu thilsem jouse chunga thunei vaihom in pang u hen, ati. Eihon akiti tengle singular ham plural ham? Plural ajah ahi. Hia chu vet tengle Pathen in chulai hi akamchang a hi plural ajah ahi. Us ati, eiho lim bangin ati. Hichu vet tengle Pathen hi plural form a ama le ama reflection akibol dan hi kichehtah in kimun ahi. Aban kit tengle Genesis chapter 11 verse 7 a hi kin sei kit in, ipi asei a, hung uvin ati chu. Hung uvin, gasimite asan lai sese khu, hung uvin, kumlhau hitin, apao u gasuhkhen peh hitiuve, ati chu na. Chutile, khat le khat thusei kihetmon um tauvinte ti. Babel insong kisah laitah chun, mihemte hi thakhat tah in ahung kipunkhom tauvin, vannoi leiset hi forced unity ahin semdoh ko tauvin ahi. Hichu Pathen adeipoi, hichun Pathen ho chu akihouin, hung uvin, ati ahi. Hiche vantil toh Pathen kihouna hilou ahi. Hiche Pathen council kiseina ahin, hiche vet tengle, hiche hi plural form ahi. Hiche vet tengle Pathen hi khat sanga tamjo in kichehtah in aseijin ahi. Hia chu Pathen hi khat seh pen chu plural form a ahin sei le, ipi meaning um ham ti hi ilungthim uva gel ngaitona khat inei diuvin kagingsan nom hitiuve. Genesis bung 3 chang 22 na kichehtah in tin sei kit in. Hichun Pakai Pathen in, ipi tia, ven mihem hi ipi tia, eiho lah a khat tobang in ati tah chu. Eiho lah a khat tobang ati kit tah chu. Thilpha thilse hethei jin um tai. Hichun, ijeh inem itile, tun hinna thingga khu kilon tin, hin nene le, atonsot a hing den lhon ding ahi, ati. Hia chu mihemte chonsetna, tonsot a thi theilou a ihin den diu chu Pathen deilou jeh a, Eden hon a chu ihin nodoh u ahi. Hiche Pathen tun kichehtah a imusah u ahi. Hiche lah chu ipi ti asei em, eiho tobang in mihem hi thilpha thilse thei um tai ti. Pathen hi plural form in reflection akibol kit tan ahi. Isaiah themgao jong kichehtah in tin sei kit e. Hiche lai a hin Trinity itiu. Pathen hi plural form a akilahna chet vang chun kichensah in kilang jou hi alang jongle a idea hi kimu e sopi teho. Chuin seraphim khat chun ipi tia, seraphim khat ma chu akouvin ajah ipi tia, atheng, atheng, atheng kiti chu thanei pen Pakai hin, leiset pumpi hi ama loupina dimsui ati. Isaiah themgao in, gao a Pathen loupina amu chun, atheng, atheng, atheng tin vei thum asam e ti. Hichun ipi vetsah em itile, Pa, Chapa, Lhagao Theng, Pathen ahina, plural form ahina pa hi, kichehtah a hiche jong aphotchen chu ahi nai. Hiche atheng, atheng, holy, holy, holy tia, Pathen thun asei pen ivet tengle, Pathen hi tahsa tah a khat sanga tamjo ahi dan pa hi, Bible in aphotchet nomna in, khat, Pathen khat inei uve, ati tengle, Bible in konom khat anei mo ahi ti hi kichehtah a, hiche hin idea jong ahin pe nom khat chu ahi nai. Isaiah bung 61 chang 1 na hitin kichehtah in sei kit e. Ipi tia cha khu, Pakai Lhagao chu kachunga aume. Pakai Lhagao, Lhagao Theng aseina e. Kachunga aume, ijeh inem itile, bolgenthei a umte henga kipana thupha hin lhang dinga ipi ti kit a, Pakai jin keima, keima ti e. O, hoitah melchih kit vo. Thao einu ahitai. Lunggentheite lungdamsah dinga eihin sol a, suhchang ho henga lhatdohna thu phong dinga, sungkul kihonna ding nga phongdoh a ati. Hiche Jesu Christa baptize achan jou a, akitepna thu, a ministry kipatna thu chu slogan chu ahi nai. Hiche vet tengle cha khu mi ijat kimu a, Pathen Lhagao, Pakai Lhagao Theng kimun, abanin Pakai jin keima ati ahile, Pakai toh keima ti, keima chu Jesu Christa kiseina ahi na. Pakai jin ti dan Pa Pathen aseina ahi. Lhagao Theng Pathen kimun, Pa Pathen akimu kit in, aban tah le Jesu Christa akimun ahi. Hiche a ivet tengle, Pathen hi khat sanga tamjo, tahsa tah a mi thum ahi ti hi kichehtah in akimu kit in ahi. Hichu Old Testament idea in, New Testament idea ve kit hitiuvin. New Testament itobanga Pathen hi khat seh le, ahilou khat sanga tamjona pa hi idea itobanga sem ga ve kit hitiuve. Matthew bung 3 chang 16, 17 na ve kit hitiuve. Chuin, Jesu baptize achan jouvin, twi lah a kona apotdoh pai tan ahi. Chuin veuvin ama ding vankot kihongin chule ipi tia, Pathen Lhagao ati chu. Vakhu bangin ahung lenglhah, achunga ahung chun amun. Chuin ipi tia, ama hi kachapa deitah ahi. Achunga kalunglhai tengei e tin. Vana kon ipi tia, o hung kinge ati chu. Chua hin Pathen Lhagao Theng akimun, aban tah le vana kon o hung ging, Pa o gin kiseiyin, aban tah kachapa Jesu Christa ti kimun ahi. Mi ijat kimu a? Mi thum kimu ahi. Pluralistic form of God ti chu lai muna kichehtah a kimu ahi. Hia chu ivet tengle, hiche Jesu Christa baptize channa hi ama chang Jesu kilhem ahipoi, Tahsa tah in ama twi a um in, van a ong ngel ngel a ging in, Lhagao Theng chu in the form of dove ati. Vakhu lim in ahung leng lhai ati. Hichun Pathen hi tahsa tah a mi thum ahi dan pai, kicheh tah a Christa baptize achan jong hin ahin mudoh in ahi. Aban in Bible chang ve kit diu ve, John bung 14 chang 16. Hung sot lou ding, ka thusei ding hung kichai pen ahi, achu lunglut tah in ngai diu. John bung 14 chang 16. Keima ipi tia? Pa henga taoving ting chule, ama nangho umpi ding ipi tia? Lhamonsah chomdang khat kahin sol ding ahi ti ahi sopi teho. Greek pao a kilena a pat a adang kiti, others kiti jong hi. Hoitah kicheh chet chet a chom mong mong ahi dan. Kilekhanna mong mong jong original text a kisun soh kei ahi. Vetsahnan chulai mun a mi thum kicheh tah in kisei. Keima, atin Jesu in. Aban le koi henga tia? Pa henga ati kit in. Aban tah le midang khat kahin solsah ding tin, chu Lhamonsah chu koi ahi tia? Lhagao Theng, Pa Lhagao Theng ati e. Hichu vet ti ngai le, tahsa tah physically tah distinct person hi mi thum asei kit um ahi. Aban in, John bung 15 chang 26 a sim kit diu. Chule ipi tia, Lhamonsah kahin sol ding, bana Pa ati. Koma kona hung doh ding, ipi ti kit a, Lhagao dihtah chu ahung teng uva le, ama chun ipi tia, keima thudol ahettohsah ding ahi. Hia chu vet ti ngai le, Pa, keima, Lhagao, kicheh tah in akimun ahi. Pa Pathen, Jesu Christa, Lhagao Theng Pathen. New Testament idea nasatah Pathen hi physically a distinct person ahi dan pa hi kicheh tah a photchen a, avel vel a seidoh ahi. Chu hilchet ding dang aum chom be poi, Bible thusei chu itahsan diu ahi. Galatian bung 4 chang 6na sei kit diu. Chule ipi tia, nangho chate nahi jeh uva chu ipi tia, Pathen in ama kona Chapa Lhagao chu ilungsung uva ahin sol a, ama chun Abba, Pa tia akou ahi, ati. Chu vet ti ngai le, Pa Pathen kimu kit in, aban le Chapa Pathen kimu kit in, Lhagao Theng Pathen, Galatian lekhabu a solchah Paul jong idea reflection abol kit in ahi. Pathen hi physically a distinct person ahi. Mi thum ahi mong mong ti kicheh tah a Pathen thun eihetsah u ahi. Aban in Matthew 28 verse 19. Hiche jeh chun nangho cheuvin ipi tia, namtina mi jouse seijuijin ipi tia mo, gasemun Apa, Acha, chule Lhagao Theng mina, amaho chu baptize gabol un, ati e. Hiche the Great Commission itiu, solna lenpen a vannoi leiset a eikisolnau thupi pen chu ahi. Mission na khat tong jou ding, hiche mission chu ipi na ham, Pathen vannoi a huhhingna natoh chaina ding chu ahi nai. Hiche a chun hiche Pathen chu Apa, Acha, Lhagao Theng ahi ati ahi. Hiche mission na chu tongchai dinga Pathen in eisol u ahi. Hiche lah chun Pathen hi physically distinct person ahi ti chu eimudoh sah u ahi. 2 Corinthians chapter 13 verse 14, gave kit diu, hitin solchah Paul in houbung ho henga hitin reflection abol kit in ahi. Pakai ipi tia, Jesu Christa lungset abana, Pathen ngailut, chule Lhagao Theng kithopina chun nabonchauvin na umpiu hen. Na, hia chu ivet ti ngai le, mi thum hi amin phah uva, houbung a hi kivailhahna, ahilouleh kiwelcome na, ahilouleh kithulhahna, kikouna aw hi ana sem jing jiu ahi. Pathen akiti ti ngai le, Pa, Chapa, chuteng Lhagao Theng ahop soh kei ahi. Hiche Pathen mina chu benediction kisam ahi church sunga hi. Hiche Corinthian houbung ho henga solchah Paul in reflection, vetsahna ana boldoh ahi. Avel in hitin sei kit in ahi. Bung 12, chang 4 chang 6na hitin sei. Thilpeh chan, ipi tia, got chom chom tamtah ahi vangin, Lhagao khat seh bou ahi, Lhagao a pum khat ihiuve tina ahi chu. Chule, lhacha got chom chom tamtah ahin, ahi vangin ipi ti kit a, Pakai khat seh bou ahi. Chule, natoh got chom chom in ahi vang ijakai bol a chu ipi tia, Pathen khat jeng bou ahi. Lhagao Theng, Lhagao khat seh bou, Holy Spirit aseina ahi. Pakai khat seh bou ti ti ngai le, Jesu Christa ikingapnau aseina ahi. Pa Pathen khat ti ti ngai le, God the Father, Pathen a pat a pum khat ina pau phondoh kitna ahi. Hichan physically three distinctive person hi kicheh tah in Corinthian houbung ho henga solchah Paul in lekha athot kit chu ahi. Abanin Peter in jong hitin asei kit in ahi. New Testament idea hitin reflection abol kit in. 1 Peter bung 1 chang 2na hitin asei. Thua nung ding le ipi tia, Jesu Christa thisan thekhum a um dinga, Pa Pathen lunggot masah dungjuia ipi tia, Lhagao suhtheng kilhengdoh ho henga lungset le lungmon nachung uva pung hen. Amen. Jesu Christa thisan atin. Abanin Pa Pathen lunggot le tohgon atin. Abanin Lhagao Theng in asuhtheng ati. Hiche min chang thum chu, hiche mi thum hi, ajo a itahsan thulung uvin, co-eternal person ati banga chu, eitia atonsot a umkhom kikhen tih neilou ati jing, hiche Pathen chu ahin ahi. Hia chu solchah Paul in, ahilouleh Bible lekha sim jousen, Lhagao Theng puihuina jol a, hiche mi thum hi amiss khah ngailou u ahi. Abanin eiho dinga tahsan thu nununga kihilna lekhabu nukhah pen Thuphon lekhabu chun hitin kicheh tah in aseijin ahi. Pa Pathen umna chu, Pathen umdol chu hitin amin phah kit in ahi. Tui khatvei ga don kate. Ani sim iti vele. John in Asia gam a um houbung sagi ho henga ipi tia cha ho? Aum a aumsa. Na, ati chu, aum a aumsa ti hi the Ancient of Day kiti den ni le mu pa koi chu. Malai, malai peh a um pa ati pa chu hi. Hichu Pa Pathen ahi. Chule ahung dinga konin, chule alaltouna anga kon ipi tia? Lhagao sagi a kon ati. Hiche lhagao sagi kiti te perfect number seina ahi. Hichu lhagao a chamkimna, Pathen ahoubung hi chamkim sel a umpina vetsahna hiche lhagao hi. Lhagao sagi ding mi tamtah in thudoh nomna nei hi. Ahinla Pathen ahoubung san lhagao ga, ahilou ahoubung hi chamkim sel a puinomna pa hi lhagao sagi toh tekah ahi. Chule athi ho lah a kona peng masapen, leiset leng ho jouse vaipo, athuhet tohsah a ginchat um tai ipi tia? Jesu Christa a kon chun lungset le lungmon in umpiuvin, eiho henga athisan a eichonset chengse uva kona eisut lham a, ati. Hia chu Asia gam a um houbung sagi ho henga jong Pa Pathen, Lhagao Theng Pathen, abanla Jesu Christa, mi thum jen hi kicheh tah in alhekhan dit din in seijui John, John ngailut, John the Beloved chun houbung sagi ho henga lekha thot ana semin ahi. Ephesians bung 2 chang 18 na kicheh tah in hitin sei kit e. Bonchan asan lai ho in sim u kit uvin lang, ajeh ahi ti le ipi tia? Ama vanga chu eiho iloi niuva ipi tia? Lhagao khat a Pa anga um thei thu inei u ahi, ati. Mi thum kicheh tah a sei kit e. Ama chu Jesu Christa kiseina ahi. Lhagao tina Holy Spirit kiseina ahi. Pa tile Father, God the Father hung hi ahi. Hichu kicheh tah in Ephesian houbung henga jong solchah Paul reflection abol kit in ahi. Gospel John bung 1 chang 1 chang 3 a hin, hiche ho dinga The Genesis of New Testament kiti chu ahi. I vet ti ngai le, ati lai ipi tia, chu ipi tia, thu um ahi ti. Thu chu ipi ti kit a, Pathen toh um ahi. Chule ipi tia, thu chu Pathen ahi. Mi thum jen tah a kicheh tah a sei ahi. Hiche thu chu um in, ama chu thu toh um kit in, ama le hiche thu chu Pathen ahi ti kit in a. Holy, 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 ati banga chu. Thu kiti thum um ahi. Hiche thu chengse chu Pathen toh um jing ahi. Ajeh chu thu chu thu khat toh um in, hiche thu chu thu chu Pathen ahi ati. Hiche vet ti ngai le, Pathen chu thu ahi atina ahi. Hichu tila pat Pathen toh um ahi. Ama vanga chu thil jouse um ahi. Ama jouse, aum jouse hi, ama lou a um khatcha um poi. Pathen in, Pa Pathen in, Jesu Christa a kona hi thil jouse asem ahi ti hiche Bible chang kicheh tah a seidoh ahi. Next chapter teng le, Pa role, Chapa role, Lhagao Theng role ipi ham ti chu chamkim setset a i vet kit diu ahi nai. Hia chu tunia hi Pathen hi physically distinct person ahi ti pa hi i phondoh nom u ahi. I cheivah diu ahitai, John bung 6 chang 46 na hitin sei kit e. Pathen koma kona hung potdoh, ipi tia? Pa tailou chu koiman ipi tia? Pa chu amu khapoi. Ama bou chun Pa amu. Jesu Christa in Pa toh ama hi tahsa chom chom ahi dan kicheh tah a sei ahi. Pathen koma kona hung potdoh. Pa ati ahile, kona, koiya kona hung potdoh tia? Pathen Pa koma kona hung potdoh tina ahi. Chuche koma kon tia ahile, akoma chu ana um jing tina ahilou. Chuche i vet ti ngai le, tahsa tah a ama teni hi ana um bom jing ahin, ahinla tahsa tah a kikhen ahi ti hi kicheh tah a John in jong, Jesu Christa in jong akamchang tah a sei ahi. Aban tah le, First John bung 2 chang 1 na kicheh tah in sei kit in. Ka naote ho, nachonset louna ding uva, hicheng hi naheng uva kahin sut ahi. Chule khat tou, chonse jeng ta jongle, ipi tia? Pa anga eihu, eiseichampeh thei, chonphatah ipi tia, Jesu Christa inei. Ajeh chu Pa auma, Chapa auma, Chapa chu Pa anga tao tah ahile, ama teni chu physically distinct person ahi ti chu Bible in kicheh tah a asei ahi na. Tahsa chu momo ahi ti chu kicheh tah a asei ahi. Kei mi khat anga kaga tou a, kaga tao tabang chu hung hi ding dan ahi. Hijeh chun Pa Jesu, Pa anga Jesu Christa tao e ti ahile, Pa toh Chapa hi tahsa chu momo ahi ti chu kicheh tah a Bible in asei ahi. Achaina dingin Rom bung 8 chang 34 na a hitin asei e, Bible chang last pen ahitai chu. Thenmo chansah a koi ham ati chu. Athia achungchon jeh a, athi lah a kona kaithou ham koi ham? Christa chu ahi. Abana ipi tia, ama, ipi tia mo? Pathen jet lama atouvin, eiho dingin eitaopeh jing uve. Hijeh chun, Roma solchah Paul in jong, Pa le Chapa itiu hi, tahsa chom chom nei, mi chom cheh ahi, ti kicheh tah a aphondoh ahi nahi. Hijeh chun ivet ding ahile sopi teho, Old Testament idea iveuvin, New Testament idea iveuvin. Pathen khat seh kiseina idea iveuvin, chule Pathen hi khat sanga tamjo kiseina idea imuvin ahi. Hichu ivet ding ahile, hiche idea jouse kikhomna hi ivet ding ahile hin, Pathen chu khat ahi, ipi tile mi thum hithei ham, ti question lentah pengdoh ahitan ahi. A mathematical formula che dan chu hiti hung hi ding dan ahi. 1 plus 1 plus 1 is equal to ijat ham? 3 e. Ahinla tuna i Bible chang sim dungjui uva ipi kisei a? 1 plus 1 plus 1 plus equal to ipi ham? 1 tina ahi chu. Na, hiche logical nonsense tiu chu lekha them hon. Hia chu chutabang thil ahi a chu koima chan hiche Trinity chungchang hi pom hahsa jiu ahi. Hihen lang hijongle sopi teho, tunia hi Pathen hi khat ahin, hihen lang jongle tahsa tah mi thum um ahi ti pa hi, tunia hi beilam cha tahsan ding dan in jil doh diu ahi. Hia chu vet teng mathematically a 1 plus 1 plus 1 is equal to mi thum tina ahi. Hihen lang hijongle hiche maths dungjui ahin. Tunia hi maths jil hi pouvin, eiho hi theology jil hiu ahi. Theologically dungjui a chu 1 plus 1 plus 1 is equal to 1 hithei ahi ti tunia proof ibol diu tina ahi chu. Namat them ma? Hichu Pathen thun eihil pen u ahi. Maths a vang chun hithei lou mai thei ahi. Hihen lang jongle Pathen thu itiu, theo itiu. Na, theology kitia chu, Pathen thu kitia hi, thil imacha hi mong poi ti pa chu tuna iphot chet diu khat chu. Hiche Trinity chungchang hin eihil doh khat chu ahi nahi. Hoitah in ve tiuvin. Khat kiti, number kiti hi, imadang seina hilouvin. Khat kiti ti nga le hin, numerical number hilouvin. Khat hi, ipi seina. Kipumkhatna joh kiseina ahi ti chu. Hiche numerical number lampanga sei ding hilouvin. Pathen khat atina pa hi, kipumkhatna, unity, purpose, goal a Pathen hi khat, kipumkhatna ahi ti hi Bible chang kicheh tah a seidoh ahi. Hiche veleu chun, lai hin kicheh tah in Bible chang in hilchen tiuvin. Pathen khat kitina pen hi numerical number ahipoi, ahinla kipumkhatna le unity lampang joh a, lungkhat lampang joh a seinomna ahi ti pa hi, tunin Pathen thu a ni ve tiuve. Deuteronomy bung 6 chang 4 na hitin sei ve te. Ngaijiuvin vo Israel, Pakai Pathen ipi tia, Pathen khat seh bou ahi ti. Hiche Hebrew pao itiu. Original English, Hebrew pao a khu ipi ti kisei a, khat seh kiti khu ipi kiti a. Echad, nati chu na, echad, echad kiti chu na. Echad ti chu, echad kiti hi ivet ding ahile. Grape bou khat a khu ijat um e. Mot phang khat sunga khu ijat um e. Na, pum ni pum thum, chang li chang som, 20, 30 um chu na. Hiche khu, hiche khat khu seina ahi ti chu, echad kiti pen hi. Abulom, alom khat kiseina ahi ti chu. Namat them uva. Juda te chun, ipi jeh a i Pakai Pathen khat seh ahi ni ti ham. Ajeh chu, akimvel uva sa khu, mi sa hou Pathen, milim Pathen hou tamtah um e. Hiche chun Pathen tamtah anei uvin, eiho vang Pathen natong khom khat bou seh inei uve tina ahi. Amen. Hijeh chun, i Pakai Pathen hi khat seh ahi, ati e. Genesis bung 2 chang 40 na ive leu chun, Pathen khat ahina pa hi, kicheh tah a khat hi unity lampang kiseina ahi ti hi, ijil lai tah u hoitah in ngai tiuve. Hiti jeh a chu pasal in ipi tia, apa le anu alha kanga, ajinu kolchah ding, chuteng le ipi tia, amani chu phe khat, vo khat, hihon ding ahi. Hiche hi Bible in phe khat vo khat ati pen hi numerical term hilou ahi. Ahinla kilungkhatna, lungkhat a natoh khom hon, purpose khat neiya um khom hon pa chu Bible in khat ati ahi. Na, Hichu kicheh tah a hilchen ahi sopite ho. Aban Matthew bung 19 chang 4 chang 6 na chun Jesu Christan hitin asei kit e. Chuin aman donbut in ipi tia, asempan, asem til a, amaho numei le pasal a asem ahitai. Chule hiche jeh chun min ipi tia, anu apa dalha a, aji a beh ding ahi. Chule amani chu ipi tia mo, ti khat hilhon ding ahi. Ti chu nanghon nasim kha lou ham? Tunai kavet nai le nupa tamtah ana um u chu. Hiche nupa teni chu number a isim ding ahile khat ni tina ahi chu na. Hihen lang hijongle Pathen in ama teni chu khat ahilhon tai ti. Ni chu Bible in khat tia sim thei ahile sopite ho, thum kilum khat, thum kiloi khat, thum kipum khat chu Bible in Pathen khat ati mo ham na. Hichu kichehsah a Pathen thun eihilchen u chu ahi. Abanin, hiti chun, chang 6 na hitin sei kit in. Hiti chun amani pum ni hitalouvin ti kit chu. Na, amani chu pum ni hitalouvin ipi tia, ti khat hilhon ahitai, ati e. Nupa kiti chu mi ni tia koiman sim ngailou ahi. Pum khat ati, hiche ivet ding ahile, Pathen a kona, Pathen hina ihet them theina, Pathen Eden hon a chu kichenna, wedding kiti hi ana phudoh khat chu ana hin ahi. Hia chu Pathen chun agopsa chu mihem in sukhen hih hen ati e. Pathen akikhen theilou banga chu, Pathen mi thum akikhen theilou banga chu, kichenna jong kikhen theilou ahi ti. Chuchu Pathen vetsahna lim ahi nai. Theologically a mi ni chu khat ahi thei banga, thum chu khat a sim mo hilou ahi. Maths a vang chuchu hi theilou ahi ti chu na. Mathematical term ijil u hilou ahi. Genesis bung 11 lai hin, hitin kicheh tan sei khat ahina pa hi, bung 6 chang 7 na hitin sei e. Pakai in jong vetan amu hi ipi tia mo? Babel insong so chu seina chu gasim kit tive. Pakai in jong vetan ipi tia? Amaho hi mihem khat seh ahiuvin ati chu. English a khu ipi sei a? People are one. Chua jong khu Hebrew pa ipi kisei kit na? Echad kijang kit ahi. Chu ivet ding ahile, Babel insong a hung kiloikhom mi ho jouse chu Bible in khat ahiuve ti chu. Na. Mi tamtah in building asah u ahi, helang jong le Bible amaho chu khat ahi ti. Hichun pao khat bou tho uve chule, hiche ipi ahin bol thei ding u ham ti akipatna bou ahin laijin, hichun tua pat hin bol ding agot jouse chu, bolmo umlou hilai hin boldoh diu ahi ti chu. Chu chonset kipatna ni kha ahi. Hia chu Pathen pao hin thecheh pi e. Hiche mi ho loi chu khat ati e. Ahinla mi tamtah ahi ne. Aban Galatian bung 3 chang 28 gave kit tive. Hichea chun ipi tia mo? Juda mi, Greek mi um tapoi. Soh le sohlou um tapoi. Christa Jesu a nabonchauvin ipi tia mo? Pumkhat nahiuve. Houbung mi tamtah lai mun a itou khom uve. Na, mi 20, 30, 20, 50 itou khom uve. Ahinla, Christa ipi tia, pumkhat nahiuve. Tuna hi, i Pathen u kipumkhat banga, tuna jong nang le kei jong, Pathen a kipumkhat mite ihiuve. Pathen a kipumkhat mite ihina pa, tuna igeldoh teng uva ahile, khat le khat kikhen thei, khat le khat kida thei, ihi pouvin ahi sopite ho. Hia chu Christan ahoubung ngailut bangin, nangho jong khat le khat kingailu uvin, ati e. First Corinthians bung 12 chang 12 na kicheh tan sei. Tun vang, tibah tamtah, ahivang ipi ti kit na, tipum khat seh bou ahi, ati e. Bible in Pathen khat seh e ati hi, ipi seina ham, kipumkhatna joh ahi. Polytheism hilou ahi chi. Bible sei dungjuia khat seh kiti hi, ihet them ahile, thum chu khat ahi tia seimona ding imacha umlou ahi. Na, hia chu, Pathen in, hiche kipumkhatna asei pen, Pathen hi tahsa tah mi thum ahin, hiche chengse kipumkhatna, hiche khat iti pen u chu, milim hon polytheism, polytheistic religion atiu pen toh hin kibang ngei ngei lou ahi. Bible in Pathen hi kipumkhatna nei, hichu Pathen khat, toh khat nei, mihemte huhhingna ding le, vannoi leiset a mihemte hinkhoa natoh khat nei Pathen ahi, atina ahi. John bung 17 chang 11 na hin kicheh tah in asei kit in. Chule keia jouse chu nanga ahin, nanga chu keia ahi. Chule amaho a hin choi-at in ka um e. Chule keima vannoi a ka um lou ding ahitai. Amaho vang hi vannoi a um ahi nalai uve. Chule keima nahenga hung ding kahitai. Ka Pa Theng, eini pumkhat ihi banga jong amaho pumkhat ahi theina dingun nangman amaho hi ipi tia hongin. Pa, nang toh kei pumkhat a i um thei banga hi, na. Thakhat a i umkhom thei banga hi. Tohgon khat, lunggel kibang khat. Na. Houhingna natong khom khat ihi banga hi. Amaho jong hi thakhat tah in lunggel pukhom thei u hen, ati. Hichu kicheh tah a kipumkhatna pa hi eivetsah nau ahin, Tahsa tah a, ama hi atahsa nom a mi khat jeng seh aseina ahipon ahi. Verse 21, 24 na kicheh tah in sei kit in. Amaho chu pumkhat ahina diuva Pa, keima nang sol kahi hi, vannoi miten atahsan theina diuva, nangma keiya na um a, keima nanga ka um banga hi, amaho jong eini a um theina dinga ka tao hi. Chule keima nangin neisol a, chule neingailut, chule hitiho jong chutobanga nangailut. Hiche vannoi miten ahetdohna diuvin, eini pumkhat ihi banga, amaho jong pumkhat ahiuve, ati chu. Eini ati ahile plural hilou. Eini pumkhat ati, hia chu Pathen khat ati pen hi ipi ham? Unity, ahilouleh kipumkhatna asei nomna pen chu ahi ti hi. Pathen thun avel vel reflection abol jing e sopi teho. Hiche Trinity tahsan ahah lou dan pa chu hiche chu ahi. Hia chu pumkhat hin kilungkhatna seina ahin, numerical number a khat seh kiseina ahipoi. Ti chu tunia ijil doh thei sun u chu ahi. Vetsahnan tulai mi tamtah in Trinity hilchetna ding hin analogy itiu. Vetsahna jat chom chom amanchah jiu ahi. Akhatna chu Trinity kiti hi thingphung tobang ahi tiu chu. Na, Trinity tahsan a inei pen thingphung tobang hi, ajung um in, abah um in, aga um e ti ahi. Ahinla, hiche chu phung khat bou um hilou. Ama chang cheh a hi Bible in Pathen ahi tiu chu mo ahi. Ahinla hiche Trinity kihilna hin, ama chang cheh a Pathen hilouvin, Pa chunga chu, Pa hi khatvei tengle Chapa hina chang thei, khatvei tengle Lhagao hina chang thei ti tobang kihilna ahi hiche. Hia chu hiche analogy dih thei lou ahi sopi teho. Hitobang kihilna hi man ngai lou ding ahi, Trinity chungchang kihil tengle. Anina a, Trinity hi atwi tobang ahi tiu chu. Mi tamtah seidan a chu, atwi tobang a kihil ngai ahi tiu chu. Atwi a khu ipi ham, it has a shell, a yolk, ipi tia, bale white part um e ti chu. Aho um in, aban akang lai um in, aban asunga a-eng pen um e ti chu na. Chutobang hi ti Trinity hi, ahivang chu aboncha chu ipi tia asunga chu pumkhat ahi chu le na. Chuchu hilou ahi. Tunia nang le kei in Pathen thu a ikona ijil pen u hi, atwi pum thum kikoi tobang ahi. Na, pum khat, pum ni, pum thum tah kisim tobang ahi. Pumkhat sunga um pa chu hilou ahi. Athumna a, Trinity hi nisa tobang ahi ti kit chu, mi tamtah kihil dungjui a chu. Nisa chu ipi tia, lai anei in, asa thei in, bantah le avah thei tiu chu na. Chuchu ama amal cheh a chu Pathen ahipoi tina ahi chu. Ahinla, tuni Trinity jil dungjui a chu, ama cheh a hi, amaho hi Pathen bulhingsel ahiuve. Ti chu kicheh tah a ijil doh khat chu ahi. Alina mi tamtah in hiche analogy amang kit in, Trinity kiti hi mi kiseina tobang ahi ti chu. Mi chun tahsa pum anei in, aban le hinna anei in, aban le lhagao anei e ti ahi. Chutobang chu, chong chu hilou ahi sopi teho. Kasei banga, tunia kei kahi in, kasunga hinna ama lhagao kanei ahi. Hichu Pathen hina hilou ahi. Kei tobang bang hi mi thum individual mong mong a um ahi ti kasei doh nom ahi. Hichu Bible in kicheh tah a Trinity eihil nau ahi. Achaina dingin Ellen G. White recommendation khat in kakhum kha nom in. Ellen G. White hitin kicheh tah in asei jin ahi. Ama lekha Review and Herald, August 15, 1907 kum a, Pathen hi mimal tah a individual, personal a mi thum ahi mong mong kicheh tah a asei ahi. Hilai a Hebrew bung 1 chang 1 chang 2 ahilchetna hitin asei jin. Jesu Christa anatoh le dinmun hi Pa toh kibangin tahlang ahi e. Amateni hi lunggel a khat, toh le tham tah khat nei. Ahivangin ipi tia tahsa chom chom nei ahi lhon e. Hiche tahsan chate jousen, eiho kikah a kilungkhat a dinkhom ding dan jildohna thei hilou ham, ati chu. I Pau Pathen, Jesu Christa, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen tiu hi, tahsa tah a mi thum ahi, ahinla lunggel natoh le tham a hi amateni thakhat ahi lhon e ti chu. Hichu Bible in Pathen hi khat ahin tina pen chu ahi e, sopi teho. Achaina thukhum kana kasei nom chu, Pathen chu Trinity hi mong mong e ti itahsan pen hi ipi phachom ham, itahsan lou ahile ipi asuhkhah thei ham, ti question thupi ahi. Pathen chu ahina banga Pathen chu itahsan lei jeng lou ham, a Trinity khel khel a het thei sia het lou chu ipi si ham, ipi ham asuhkhah thei, ti mi tamtah in lunggel kipu nom ji ahi. Hinlang jongle Trinity hi aphatchomna point ni kasei nom in. Trinity tahsan a phatchomna le oneness ho tahsan sang a phatchomna khat kahilchen nom in ahi. Akhatna a, hiche leiset a Pathen mite hinkhoa natong hi Pathen khat seh hilou a, ni kiu jong hilou, hatchungnung thanei tah Pathen thum natong khom inei u ahi ti hi ihinkhoa mudoh thei ahi. Anina a, advantage, aphatchomna nina kit chu ipi ham ti kit teng ahile, Bible chun Pathen hi ipi tia ngailut ahi ati e. Bible chun Pathen ngailut ahi tin, ahinla ngailut potna dia, angailu ding le angailut ding aum ngai ahi ti chu. Namat them a? Ajeh chu Pathen chu khat jeng ahile, ama chang jeng kingailu Pathen hiding tina ahi chu. Hiche chu chonset ahi ti chu. Namat them a? Self love konsah ahi chu. Pathen chu tahsa tah a pumkhat jeng seh ahile, ama chu self love God tina ahi chu. Ama chang jeng kingailu tina ahi. Ahinla Trinity kiti hin tahsa tah a Pathen thum eimusah uvin. Hicheng seh kah chu angailut ding um, angailut ding um tipa chu kimudoh thei. Hichea chu ngailutna hi aphotchen thei. Hijeh a chu hiche ngailut hi mi khat bouseh a um theilou thil ahi. Tona pat a um jing ngailutna hi Trinity doctrine tilou kihilna dinga pansatna thei abit le abulhing dang umlou ahi. Pathen in ngailutna ahi kiti pen hi Trinity teaching bou a safeguard kibol thei pen ahi. Adanga safeguard kibol theilou ahi. Ngailut kiti hi ama chama kon theilou ahi. Ngailut akiti tengle mi khat kalval ni le thum kikah pat a ngailut kiti chu um thei. Na, hia chu Bible in Pathen hi semtil masang peh Pathen kipatna kihelou. Hichea pat a chu Pathen hi ngailut ahitai ti. Hia chu Trinity tilou hin ngailut Pathen hi ahilchet dan adang um theilou ahi. Na, hichu kicheh tah a tuni advantage ni kaga seidoh nom chu ahi ne. Ahinla sopite ho, Trinity disadvantage na, aphatlouna, ahilouleh abulhin lalna chu ipi ham ti tengle, Trinity doctrine hi hicheng hi adonbut theilou thil khat um in ahi. Pathen chu hoiya pat a hung kipan hiu ham? Pa, Chapa, Lhagao Theng chu hoiya pat a hung kipan hiu ham? Koiman kidonbut theilou ahi. Anina, hoiya kona thaneina kilah u ham chu chang thum hin kihelou ahi. Chuteng tahle athumna a chu thil asem masang uva chu ipi abol u ham amaho hin? Na, hichu hi mystery ahi. Koimachan itih le kikholdoh theilou ding ahi. Pathen in ibonchauva phatthei bohpeh tauhen.